Ben var ya tam bir eşeğim hocam. Hem de öyle normal bir eşek falan değil, biliyor musun? Bayağı bildiğin katmerli eşeğim. Şimdi sözüm ona, bugünkü bu videonun konusu lokal pazar olacaktı hocam. Ben lokal pazara gidecektim. Nalet olası pazar yine açılmamış. Bir haftadır her gün gidiyorum, bu pazar yine açılmamış. Peki ben de dedim ki o zaman ilk defa şöyle bir şey yaptım. Madem pazar yok, YouTube'a bir içerik lazım. Dedim ki ya turistik bir yer varsa burada gezilecek, görülecek bir yer. Google'layayım onu. Bakalım Google'dan bize çıkan sonuçlara göre birine gideyim. Bir tane bir yer gördüm hocam. Bayağı böyle dağın zirvesinden bir seyir terası gibi bir yer yapmışlar. Oradan aşağıyı izle. Baktım 6,1 kilometre. Tamam dedim ya, ben bizim bicycle'la gideriz bunu. 300 metre gittim, yokuş geldi. Öyle bir sıcak ki yok dedim, aga gidemem. Peki gitmedik ya, gitmekten vazgeçtik ya, sonra ne yaptık? Lan dedim ben bu sokağa hiç dönmedim, şu sokağa bir döneyim. Sıcağın altında seyir terasına gitmedim. Mal gibi bilmediğim sokaklarda bisiklet sürüyorum yine. Evet, şöyle bir yer buldum. Buradan köyün içine gidiyor. Şöyle bir şey de ilk defa gördüm hocam. Yaprakların ağzını bağlamışlar böyle. Sanki hediye gibi, dilek gibi buraya bırakmışlar. Evet, böyle bir şeyle de ilk defa karşılaştım. İşte inanç abi, inanç böyle bir şey. Garip garip şeyler yaptırır. Şurada tatlı bir yokuş var. Bu tatlı yokuşu çıkamıyorum hocam. Benim bisiklet çıkmıyor. Aha, teyze. Pirinç tarlasında çalışan bir teyze. Ne topluyor teyze? Teyze de benden gençmiş. Kapunka. Savadika. Ne topluyor acaba? What is this? Fish? Ne topluyor anlayamadık ama söylemedi de. Küçük tırtıl gibi bir şey topluyor herhalde. Bak şurada da bir teyze daha var. Güzel yerler hocam ya. Yani bu tarz hayatlar zor hayatlar da. Güzel yerler. Aynen, küçük balık yakalıyor hocam. Gördüm. Küçücük balıklar var, onları yakalıyor. Ben görmüştüm daha önce pazarda onlardan. Çerez gibi yapıyorlar o balıkları. Çerez gibi tüketiyorlar kuruttuktan sonra. Yani şöyle çerez gibi de tüketebilirler. Belki de yemekte de kullanıyorlardır. O kadar da emin konuşmayayım şimdi. Ama küçük balık yakalıyor, onu biliyorum. Bak teyzem devam ediyor, helal lan. Ne düşünüyorsunuz hocam? Videolar evet çok iyi değil bana göre. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Sonuçta izleyen sizsiniz. Ben doğaçlama olarak her gün böyle bir video çekmeye çalışmaya, yani 2 güne bir video çekmeye çalışıyorum. Siz izliyorsunuz, ne düşünüyorsunuz hocam? Yani Tayland'ın o turistik yerlerindense daha çok lokal yerlerini göstermeye çalışıyorum. Çünkü ben böyle yaşamayı seviyorum. Vallahi umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız işte yorum ve like'ı da esirgemeyiniz hocam, sağ olun. Hocam şuranın güzelliğine bak ya. Birazcık böyle bakımsız bırakınca hemen orman yutuveriyor. Ne kadar güzel. Biz de burada bir yerde bir oturup sigara içelim ki muhabbet edelim ya. Şöyle bir dere kenarı bir yer. Şunun içine oturasım geldi ama yılan da kıçımı ısırır mı bilemiyorum. Değerli hocam, şu parlaklığı görüyorsun değil mi? Bu alın teri işte. Bana ne lan diyeceksin, doğru haklı. Sana ne yani? Benim alın terimden. Evet hocam. Mutluyum ya. Bak 15 günü geçti ben geleli. Zaten böyle belirsiz bir hayat yaşamak üzere gelmiştim. Belirsiz de yaşıyorum. Nereye gittiğimi bile bilmiyorum yani. Hatta o kadar söyleyeyim sana. Ben burada 1 ay kalırım diye gelmiştim. Ezgi'nin erken gelmesi, birkaç gün erken gelmesi sebebiyle ben de daha erken çıkacağım. Yani aslında bu köyden parasını ödediğim halde 1 hafta erken çıkacağım. Normalde ayın 2'sine kadar burada kalabiliyorum. Yalnız ben ayın 25'inde çıkıyorum. Çünkü Phuket'e gideceğim. Birkaç video sonra, 5-6 video sonra Phuket'ten Ezgi ile birlikte olan videolar gelir. Hocam madem oturduk böyle sohbet yapacağız, bari hani sizin de ilginizi çekebilecek bir şeyden konuşalım. Tayland ucuz mu? Bununla ilgili ayrı bir video çekerim. Biraz daha tecrübe edelim bu tarafları da. Tayland ucuz muyu bir konuşalım. En azından ben 15 gündür, 16 gündür buradayım, ona göre bakalım. Şimdi daha önceki yıllara göre kesinlikle ucuz değil. Tabii bunun sebebi Tayland'da değil ama. Tayland çok pahalanmış gibi bir şey değil bu. Biliyorsunuz malum Türk lirası çok fazla değer kaybediyor. Dolayısıyla Tayland eskisi gibi çok ucuz, Türk parasının değerli olduğu bir yer falan diye bir şey yok. Şu anda bugünün kuruyla 1 lira 1,30 baht yapıyor. Bundan 6-7 sene önceye kadar 11 kat Türk lirası daha büyüktü. 11 kat fark vardı arada. Artık hiç bir fark kalmadı neredeyse. Para eşitlendi.
Dolayısıyla sadece Türk parasının değer kaybetmesi sebebiyle artık 10 kat daha pahalı. Ona rağmen hocam dışarıda 3 dolara, 4 dolara, hatta daha keyifle yiyeceğim diyorsan 5 dolara bir öğün yemeği çok tatlı yersin. 2 dolara da yediğim oluyor benim. 2 dolara da gerçekten keyifle yediğim yemek oluyor. Karnımı doyurduğum oluyor. Fakat yani eğer 3, 4 dolar, 5 dolar seviyesine çıkarsak öğün başına o zaman gerçekten yakışıklı oluyor. Tabii bu sokakta, böyle bir restoranda falan değil. Sokaktaki yemek. Zaten Tayland'ın her yeri turistik bir bölge. Dolayısıyla gece pazarı her yerde var. Yani bu sokak satıcıları her yerde var. Dediğim gibi 3 ila 5 dolar arasında rahatça karnınızı doyurabilirsiniz. Eskiden ulaşım çok ucuz gelirdi bana buradayken. Şu anda kesinlikle ulaşım ucuz değil. Hocam Chiang Mai'den Phuket'e uçak 115 dolar. Otobüs 70 dolar. Peki ben ne yaptım? Ucuza getirmek için. Buradan Bangkok'a kadar 13 saatlik tren yolculuğu 3. sınıf yol trende koltuk satın aldım yine. 3. sınıf ama. 10 dolar civarı bir şey o. Aslında direkt yerinden alsam 7 dolar 8 dolar gibiydi de internetten alınca işte komisyon 10 dolar 9,5 dolar gibi bir şey oldu. Yani 10 dolara işte Bangkok'a gidiyorum. Oradan da otobüsle yine 12-13 saatlik bir yolculukla Phuket'e gidiyorum. O da yine komisyon dahil internetten aldığım için 25 dolar civarı. Yani ben Chiang Mai'den Phuket'e ülkenin en üstünden neredeyse en altına tabiri caizse 35 dolara falan gidebiliyorum en ucuz. Dolayısıyla artık ulaşım kesinlikle ucuz değil, pahalı. Yani bu tecrübeden sonra onu anlıyorum. Ev ve otel kalıyor geriye. Hocam bu ev ve otellerde neredeyse 3 dolardan başlar. Gecelik konaklama, karma yatakhaneden başlar. Sonu yok artık ondan sonra. Sen ne diyorsun de? Ben aylık kiralama yaptığım için çok daha ekonomik kiralıyorum. Benim günlük kiram da yaklaşık 5 dolar 6 dolara falan geldi. Bu Paye köyünde burada günlük 5 dolar civarına kalıyorum. Phuket'te tuttuğum yerde 2 kişi için 5.900 lira ödeme yaptım bir aylık. Dolar olarak kaça geliyor bilmiyorum açıkçası. Burası Türk parası 4.070 liraya geliyordu. Phuket'te tuttuğum yer 5.900 liraya geldi. Tabii ki 15 gün önce kiralasaydım aynı yeri 4.800 liraya gelecekti. Kiraladığım günden 2 gün önce kiralasaydım da 5.700 liraya gelecekti. Yani o kadar hızlı TL değer kaybediyor ki bugün kiralarsam kesinlikle çok karlı oluyorsun yani. Uzun vadeli kiralamalar yaparsan kar ediyorsun. Çünkü gerçekten yerinde durmuyor hocam. Yani Tayland artık ucuz mu? Bence Türkiye kadar. Ucuz da değil. Türk parasına karşı ucuz değil. Anladınız yani o durum. Eskiden ucuz hissettiren şeyler artık ucuz hissettirmiyor. Masaj 6 dolar yine. Masaj 6 dolar 1 saatlik masaj. Tabii bu yerine göre değişir. Bu köyde 6 dolar. Bangkok'ta da 7,5-8 dolar gibi bir şey yapıyordu. Peki devam edelim. Videonun da sonuna gelelim hocam. Aslına bakarsanız bu tarafa doğru gitmek istiyorum. Ama hava gerçekten bugün sıcak. Ben de eşek olduğum için sabah erken saatte çıkmadım yola. Ya uyandığım gibi yola çıksam mesela böyle bir sorun olmayacak. Ama ben eşek olduğum için illa bu güneşin böyle sertleşmesini bekliyorum. Dolayısıyla bu tarafa artık bu yokuşta bozuk bisikletle gidemeyeceğim. Yanımda suyum da yok. Terse doğru geri dönüyorum bakalım. Bu arada değerli arkadaşlar, önümüzdeki dönemdeki videolar çok daha güzel, izlenebilir bir içerikte olur. Çünkü artık Ezgi de burada olacağı için Ezgi en azından kamerayı tutar. Ben de orada sunuculuk gibi bir şey yaparım. Çok daha güzel olur. Peki bu videonun sonuna da burada gelelim. Çok fazla laf kalabalığı yapmayayım. Zaten benzer yerler gösterip duruyorum. Burada kapatayım ki TikTok'a da şu anda canlı yayın açayım. Canlı yayın açayım, insanlara biraz canlı izlettireyim. O yüzden bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Öpüyorum sizleri, renk kattınız. Yorumlarınızı esirgemeyiniz. Sağ olun hocam. Bay bay.